Tuh, alhamdulillahirabbil alamin, Toman Gegas landed dengan menggunakan lure JF Topi hari ini. Cuman nggak sempat kita record. Kebenaran ini mau kita jadikan sebagai pengisi akuarium. Jadi ini masih hidup. Tuh, ini perkiraan sekitar 3 kilo 5 on. Mudah-mudahan masih ada cintanya ini. Terima kasih Sport Danau Gegas, Toman Gegas, mancing neng Gegas memang lebih mantap.